Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан хатә гәаԥхарала ацхыраара иааз ахақәиҭра аагараҿы рлагала ахәашьара уадаҩуп. Кавказ ашьхақәа ирхыҵны раԥхьа ауадҳара илбааз аҟабардақәа ргәыԥ напхгара азиуан аполковник Сулҭан Сасналиев. Анаҩсдара илырхыз амҩахәасҭала арахь цхыраара илбааз рхыԥхьаӡара рацәан. Абар сынтәа хышықәса ҵуеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ахәрақәа зуз рассоциациа аԥшьгарала, ахәҭакахьала ассоциациа Аҟәа ақалақьи Аҟәа араиони рыҟәша анапхгаҩы аветеран Ҭемыр Занҭариа инапхгарала, хатә гәаԥхарала цхыраара иааз рымш азгәаҭара аламҭалазы ишеиҿыркаауа «Хатә гәаԥхарала иааз ҳашьцәа рымҩахәасҭа» захьӡу акциа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рҟны инхо аветеранцәеи Аԥснытәи аибашьцәеи ауадҳара еиқәшәоит. Анаҩс Дамхәырц ахыҵырҭаҿ игылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵаны иҭахаз ргәаларшәаразы. Сынтәа уи аҭыԥ ашҟа зегьы анеира рылымшазаргьы, гәыԥҩык абаҟа ахьгылаз ихаланы абираҟ аҿыц ала ирыԥсахит. 26 шықәса раԥхьа аибашьра алагамҭазы хатә гәаԥхарала иааз рыбжьара иҟан Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рҟны инхо амилаҭқәа зегьы рхаҭарнакцәа, иара убас атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ҳџьынџьуаа, Урыстәыла зегьы аҟнытә ацхырааҩцәа. Абри Дамхәырц ҳаахыст. Ҳаахысын, танковый прорывгьы тәакә сыҟан. Мушни Хварцкиа, первый, вот первый герой избаӡаз аԥсуа Мушни Хварцкиа иоуп. Без ничего, танки, не бойтесь, ребята, ҳәа ус амаца. Чеченская группа срыцны на ГАЗ-66 нас подвезли туда, на Гумисту. После чего Килба Мухаммад, ҳкомандир, Бзыԥский оборонительный рубеж рҳәон, ауа дыҟан, иааздырт. Абазиничқәа, абазақәа на неделю раньше были там, на неделю, на две, пока мы находились в Грозном, кое-какие абазины уже там были. А уи наадыр, мы туда ушли, к своему командиру Килба. 1992 шықәса рзы ашьха ихыҵны иаауаз ирԥылон амҩақәа бзианы издыруаз ашәарыцаҩцәеи арахә зманы ауадҳара акәша-мыкәша игылази. Хатә гәаԥхарала иаауаз рыфатә-рыжәтә аиқәыршәараҿы акыр аџьабаа рбеит Оҭандеи Агәхааи, иара убасгьы Аирааи Кәаӡааи рҭаацәарақәа. Дара 10-ла ашьамаҟа иаԥсаса ишьны ашьха ихыҵны иаауаз акрырҿарҵон, рыԥсы рдыршьон. Анаҩс аибашьцәа Гәдоуҭаҟа илбаауан. Усҟантәи аамҭазы Аԥсны ахьчаҩцәа ргәы шьҭнахуан хыԥхьаӡара рацәала ацхырааразы ауаа ахьаауаз. Дарбанзаалак абри ашьха абра ихыҵны илалбааз ҳара ҳзыҳәан даара доуҳа дуун. Абас ҳхьаԥшуан, иаха гәыԥ еиклыбааит ҳанҳаҳалак, иацы даҽа гәыԥ еиклыбааит ҳанҳаҳалак, ҳара ҳзыҳәан даара доуҳан, даргьы баша рнапы ҭашәны иаанакуамкәа, даргьы бџьарла рҽеибыҭаны иааз рацәазоуп аҷкәынцәа. Абра ҳаԥсадгьыл азы ҳақәызҵаз даара ирацәоуп. Ара ирацәоуп, ахәра зманы ицаз рацәоуп. Аибашьра аамышьҭахь ҳаргьы ҳҭагылазаашьа зеиԥшразала, ҳаргьы ишҳахәҭазала ҳзырԥымлазар ҟалап, аԥылара ҳзыҟамҵар ҟалап, аха иахьа еиҭа ҿыц абас аиҭанеиааирагьы иҟоуп. Хатә гәаԥхарала ацхыраара иааз рымҩала ҳәа акциа аиҿкаара мариаӡам. Ари аус дахаҵгылеит, афинанстә цхыраарагьы ҟаиҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аҳәынҭқар ахада дақәшаҳаҭхеит, ари аҩыза аус сара мап шәцәыскӡом иҳәеит, сшәывагылоит уа иахьынӡахәҭоу иҳәан, ҳагәгьы иахәеит иахьа, имчала, ицхыраарала абри ҳагӡеит ҳәа сгәы иаанагоит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ацхыраара ҳазҭаз. Абра иахьа шьаҟрыла ргәараҭаҿ ҳаауп, зегь рыла ацхыраара ҳарҭеит, хәыда-ԥсада иахьа абраҵәҟьа асааирҭақәа рҿы аԥхьара рҳәеит, иахьынӡашәҭаху шәыҟаз, аԥсшьара мацара акәӡам, фатәыла, жәтәылагьы ҳавагылеит урҭгьы, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Сынтәа хатә гәаԥхарала ацхыраара иаази Аԥснытәи аибашьцәеи хымш ауадҳара рыԥсы ршьон. Уи аамҭа иалагӡаны дара иргәаладыршәоз рацәан, раԥхьа ишеибадырыз, анаҩс ишеицеибашьуаз, ирывыршьааз рҩызцәа. Август 15 рзы хатә гәаԥхарала ацхыраара иаази аибашьра аветеранцәеи Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи, ихаҭыԥуаҩ Витали Габниеи, аԥыза-министр Геннади Гагулиеи, Кавказ ашьхаруа жәларқәа рконфедерациа раԥхьатәи аиҳабы Муса Шанибови, ауаажәлар рхаҭарнакцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит хатә гәаԥхарала ацхыраара иааз иҭахаз Гәдоуҭатәи рбаҟа амҵан. Ари абаҟа гылоуп аибашьра ашықәсқәа раан аконфедерациа аштаб ахьыҟаз ахыбра аҿаԥхьа. Ашәҭқәа нышьҭарҵа анаҩс хатә гәаԥхарала ацхыраара иааз рымш аҳаҭыр азы акультура Гәдоуҭатәи ахан аҟны еиҿкаан аиԥылара. Иқәгылан ицәажәоз ирҳәон 25 шықәса раԥхьа ицоз аибашьра аҭоурых, аиааира аагара аус аҟны рылшамҭақәа зеиԥшраз. Хатә гәаԥхарала еибашьуаз ракәзар иазгәарҭон, усҟан дара гәык-ԥсыкала арахь ишааз, рашьцәа аԥсуаа ацхыраара рырҭарц азы. Аиԥылара иалахәыз рзы еиҿкаан аконцерт. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.